さあまずは、タンクからいきましょうか。パワーポイントお願いします。はい。Okay, so jumping into the tanks on the PowerPoint. さあではタンク全体的なお話です。Okay, so tanks overall. はい、まずいいですよ、出してもらって。はい、一部の防御バフに関してなんですけど、単にねそれを実行するだけじゃなくて、例えば敵のダメージの、直前に差し込むことによって、よりちょっとメリットを得られたりとか、他のアビリティと重ねて、うまく使うことで効果がねさらに付与されるとかいうちょっとテクニカルな防御バフを入れたりしてます。So certain the certain defensive buffs, that you cast, we wanted to, of course, add some benefits to it. So not just simply like protecting yourself from, say, a tank buster or something like that, but we wanted to make it so that if you are using it in conjunction with different abilities and kind of using them in combination, it allows for greater benefits and sort of like a technical aspect to some of these defensive buffs. なんかこれね、ジャストガードとかパリーとかやれてるんだけど、サーバークライアント型のゲームでね、さすがにそれは無謀なので、まあすごい効果の例えばですけど、効果の短い追加効果があるんで、なんかこう、敵の栄称の半分ぐらいでもうとりあえず打っときゃいいやだと、まあなんていうの、一応軽減 10% とかは働くんですけど、その後についてる効果がちょっと無駄になるねみたいな感じなので、そこは効果を見てうまく使ってもらえるといいなって感じです。はい。Okay, so we're not talking about something very exact like a guard just at the right timing or like a parry. That's quite difficult for something that's a client-based MMORPG online. So it's more along the lines of some additional benefit for a short amount of time after utilizing certain abilities. So before you might be thinking, oh, okay, enemy is casting. I'll just go ahead and activate this ability when it's casting, and of course you'll still reap the benefit of, say, it's like a 10% damage mitigation, but there is a bit of a waste, and so by combining it with optimal like ability use, optimal times, you can reap even further benefits. で、あとですね、また効果がねそれぞれちょっと異なる。自身もしくはパーティーメンバー一人に付与できる防御バフを各タンク上部持っているようになっているので、MT、ST の場合どっちでも役に立つんじゃないかなと思います。And of course, these different effects do allow for different sort of effects that are being added to you. Some of these are a defense buff where it applies to yourself and a party member. So I think it does come in handy regardless of you main tanking or off tanking. では次の項目なんですけど、これはねちょっと近接物理 DPS も共通なんですけど、今までウェポンスキルコンボ中にですね、例えばトマホークとか遠隔攻撃を途中に挟むとねコンボが中断されてたんですけど、それをなくしました。素晴らしい。Next item was, and this kind of applies to melee DPS as well, but whenever you are activating a weapon skill combo and you insert like a tomahawk for your warrior or something like that, like a ranged attack, that would kind of break your combo chain, but we've adjusted it so that that chain is not broken. まあ各アクションのそのアビリティのリキャストが60秒サイクルとかになっていくと、今までのローテーションのこう1サイクルよりショートタームになると思うんですよね。まあ全体がの時間がこうなんだろう、回転数が上がるって言った方がいいのかな。それに合わせてこういうコンボが途切れなくなるので、結構なんていうの、攻撃してる感覚は結構強くなってるんじゃないかなと思う。So with the different actions kind of being adjusted so the recast timing leans closer to that 60-second intervals, your rotations will start to feel a little bit shorter in their terms. So I think it's best to explain it as the number of times that you are attacking and the different
skills are being activated kind of goes up in your rotations. And plus, without those interruptions, it does give you that feeling of you are making an attack. まあ例えばボス中心の、攻撃があるので一回大きく距離を取らなきゃいけないみたいな時に、やっぱりちょっとコンボが途切れるのを嫌がって遠隔を使わないみたいなねところがあったと思うんですけど、そこはグローバルクールダウンが無駄にならないのであれば使う局面っていうのもまあ出てくるだろうし、むしろねグローバルクールダウン中にあえて避けて即戻るみたいな方がいい時もあるし、まあそこら辺はタンクを使うプレイヤースキルが少しずつ差が出てくるんじゃないかなとは思います。はい。And so, for example, say a boss kind of has this ranged, not ranged, I'm sorry, an AoE attack that starts from the boss and kind of goes outward, and everybody has to kind of disperse away from the boss. Some people don't want to break their weapon skill combo and include that sort of ranged attack. But with the sort of adjustment here, now we don't have to worry about like wasting our cooldown time, global cooldown time, or in some strategies, you might have to kind of decide when you deliberately need to time your GCD so that you can avoid some of those attacks. So I think this will kind of give the tank sort of strategy a little bit of range. さあでは、3つ目なんですけど、これもですねタンクのみというよりは、物理攻撃をするジョブ全般に関わってくるんですけど、ちょっとちゃんとお伝えしますね。はい。And then the third item, and this doesn't apply just to tanks, but anybody who is making some kind of physical attack. ちょっとカメラにしますか。そうですね、生カメにしてもらっていいですか。ですね、今までファイナルファンタジー14のベースのバトル計算式っていうものの中に、まあ皆さんねレイドとかやっててもこの攻撃は物理か魔法かみたいなよくあると思うんですけど、まあ当然物理攻撃の計算式と魔法攻撃の計算式っていうのがそれぞれ一つずつね存在してます。はい。So of course with Final Fantasy 14 we have this sort of calculations of the damage that is being dealt, and there's like a base or like a fundamental formula that is applied, and I'm sure those of you raiders know to discern if an attack is a physical attack or a magical attack, and each of these have their own sort of formula to calculate the damage that is being dealt. これは新生14レルムリボーンを開発した時に、作ったものなんですけど、当時ねどういうふうにさらにバトルをアップデートしていくかっていうのがいろんな可能性が取れるようにするために、この物理攻撃っていうベース基礎計算数字と、魔法攻撃基礎計算値っていうのを、それぞれ設定してたんですね。別々に調整できるように。はい、で、こっちが魔法攻撃力だとするとこっちが物理攻撃力。魔法の方がより複雑な計算をするかもしれないっていうので、こいつの値はちょっと高かったんですね。物理計算式のベースになってる値より。And so, with Final Fantasy 14, Final Fantasy 14 being, sorry? どうぞお願いします。When Final Fantasy 14 was being relaunched as A Realm Reborn, we tried to make sure that the programming is it allows for future updates in the battles, and we try to leave the different possibilities open. So the fundamental sort of physical damage calculations were set up so that we have two separate formulas going on. So we have the magic damage attack calculation, and then we got the physical attacks. And when we were initially thinking about these two separate ones so that we can adjust them separately, the team did determine that with the magic attacks, it does tend to be a bit more complicated in the different calculations. So the base, like the fundamental value, is set just a little bit higher than the physical base fundamental numbers. で、レベル80になってもこの差っていうのは縮まらない基礎値だったので、もう今後バランスをきれいに揃えていくためにこの
ベースに使ってた物理攻撃計算式の基礎値を魔法と同じ値まで引き上げました。完全に同じ数字になるようにしました。はい。And so with the characters now leveling up to level 80, this fundamental number did not change as we raised the values. And so with this update, in order for us to make sure these are balanced, sorry, left, right, we kind of pulled up the physical base numbers so that it matches the magical damage attack. で、じゃあそれをやるとどうなるかっていうと、まあ、物理攻撃が全体的に強くなるんですね。その計算の元に使ってる数字が上がるので、掛け算すると当然その数字でかくなると思うので、今まで使ってたそのベースが高くなった分、各アクションの威力ってところに書かれてる数字が総じて下がってます。あ、なるほどね。うん。バランスをちょうど揃えるために威力の数字が落ちてます、全部。はい。So what that means is that with the base numbers being equalized, the physical attacks would naturally become stronger by default because, of course, the fundamental number has been raised to match so that both of these are balanced. But that being said, we needed to calculate down so that the potency that is listed out as a number goes down. なぜこの説明をこんな丁寧にね、吉田猫かわいいなみたいな、そんなつもりでやってんじゃないんだよ。なんでこんな丁寧にやってるかというと、この後メディアツアーで各メディアの皆さんからスキルの多分スクリーンショットとか出ると思うんですよ。その時にあれも弱体化されてる、これも弱体化されてる、あの数字も下がった、この数字も下がった、吉田は何近接に何か恨みでもあんのかみたいになるのを避けたいんですよ。なんで全体の基礎計算式が上がってるんで、その分掛け算したら高くなりすぎちゃうんで、数字は全部一律下げてるんで、そこはご了承くださいねっていう。はい。People are saying Yoshida looks like a cat, but that's beside the point. So with the adjustment of the fundamental numbers going up, of course, we have to adjust the potency numbers so that even if it's raised, it stays the same. So the numbers themselves look like they're low. So I wanted to bring this up because now that we're going into the media tour and we're going to have members of the media and influencers kind of play the game and see the potency, and they would take photos or screen captures of the game screen, and people might wonder, oh my gosh, have they nerfed some of these potencies? Oh no, this one has gone down too. What happened to all of these physical melee attacks? What the heck? But just please understand, the potency is noted as like a lower number, but that's only because our fundamental physical numbers have gone up, and it's to make it even out. So if it's across the board, you might notice that difference. はい、という説明でした。これはまあタンクだけではなく物理攻撃を行う、例えば近接命令 DPS もそうだし、遠隔命令 DPS もそうです。同じことが起きるので、それはそれぞれの項目でもまた軽くは触れますけど、ご承知おきください。But of course, again, this is not just for the tanks, but anybody who is dealing physical attacks. So that means melee, like close range DPS, as well as ranged physical DPS, will be affected by these numbers. なんか俺をヨシニャンって呼ぶのはやめろ。Stop calling me Yoshinyan. 48歳のおじさんにそれはないだろう。I'm 48 years old. Please don't call me a cat. あ、そうか。声だけだとね、機嫌悪いのってなるんで、確かに。まあ大丈夫です。ジョークなんで。はい。And then people start to comment, oh, Yoshida sounds angry. No, don't worry, I'm not angry. I'm just joking. はい。じゃあ続けて1ジョブ目ナイトいきましょうか。はい。Okay, moving on to the Paladin. はい、じゃあ1行目どうぞ。まあリクエストカットの、効果をね、残り MP 量気にせず使えるようにまあ調整したりとか、さらに、さっきね動画でもご覧いただいたと思います。コンフィテオールから派生する3段コンボ、勇者みたいな3段コンボが、追加されてます。まあ主になんで
まあこれ以外にね、もちろん多数の変更点追加あるんですけど、まあ代表的なところだけ。はい。So of course, as you know, or I'm sorry, you see on the screen, Requi's cat will now be equally effective regardless of remaining MP, and then a 3-attack combo starting with Confiteor will be added. You may have seen in the job action trailer earlier, but yeah, there's this really neat sort of combo that happens after you launch Confiteor. So yeah, those are some of the major updates. Of course, there are other multiple different adjustments that were made to the tank, but those are the main ones that we want to pick up here. まあナイトはいわゆる正当進化で、まあ何かがめちゃくちゃ変わるっていうことはない感じです。で、基本ローテーションはただちょっとあまりにも脳死にならないように、少し工夫というか考える余地みたいなのを今回入れてあります。So with Paladin, it's just a straight evolution, kind of keeping in the trend with Shadowbringers going into Endwalker. So it's not a drastic difference per se, but of course we don't want Jel to be brain dead as you're doing your rotation. So there are some aspects that will require some strategy, require some thinking. で、突進のですね、インタービーンの要は打てる距離が、5メートル伸びて20メートルになってるので、まあその辺の使い勝手の向上もさせてもらってます。And the gap closer, intervene, has been adjusted as well. There's an additional 5 yawns you can move forward, so it's a total of 20 yawns you'll jump in. さあ、では続いて戦士いきましょう。はい。Okay, next up is the warrior. まず一つ目。選手はですね、まあ、範囲攻撃のローテーションをやるにも一定間隔で、まあ、ブレハをやらなきゃいけなかったんですけど、今回範囲コンボだけでもそもそも、バフが付与されるようになってます。付与も維持もできるので、まあ、なんか双方向単体から範囲から単体みたいなところが割とスムーズになってます。And then, so with this one, the first point, damage up effects can now be triggered and extended by AoE combos. So I'm sure as you're playing Warrior, at one point you'd always have to insert Storm's Eye into it in order to kind of sustain. But we have made it so that it can be triggered and extended even if you're doing your AoE combos. So I think it's a smooth, it causes for smoother transitions if you want to do like a single target rotation into like an AoE rotation and back and forth. 先ほど動画でももうすでにお気づきの方がいると思うんですけど、2つ目、オンスロートとアップヒーバルからビーストゲージ消費がなくなってます。And then the second point, and you may have noticed this from the job action trailer, but Onslaught and Upheaval will no longer drain the beast gauge. さらに、まあ、現象の解放の実行後に発動できる新しいアクションが追加されています。And then there is a new action that will be available upon execution of inner release. あと大きいのはですね、原初の解放のリキャストが、60秒になってます。まあその分だけ回転数が上がるので、効果回数は3回になってます。で、まあ頻度は、上がるんで、だるさは減るだろうなと思います。And note with the inner release, the recast time for that will be adjusted to 60 seconds. So you will have the effects for 3 times. And so I think that will kind of allow for like the frequency to be more often. So it kind of reduces that sort of dragging or lagging feeling. あとはですね、オンスロート、さっきね、ビーストゲージ消費なくなったって言いましたけど、さらにオンスロートのチャージがタンク唯一の3なので、かつ新アクションがあれ結構遠距離からも打てるんで、実は機動力かなり高いです。And then we mentioned about how Onslaught will not drain the beast gauge. We are also adjusting that to have a total charge of 3. And then with the new action that stems from it, it does allow for a lot of mobility. あとは原初のタケリも今回パワーアップさせてあるので ST 性能も上がってます。And then the
sorry, Gensho no Takeri was I want to say nascent chaos. No, that's not it. ごめんなさい。I'm いい sorry. よ、チェックしてから。はい、チェックしてください。大丈夫ですよ。アクション名は難しいんですよ。ごめんなさい、現象の。ね、日本語と英語全く違いますからね。原初のたけり。今。So sorry guys, it is nascent flash. Sorry about that. Nascent flash will allow for it. So if you're off tanking, it will also help you there. はい。という感じでございます。はい。あゆみさん大丈夫？進めて。はい、大丈夫です。はい。では続いて暗黒騎士いきましょう。Okay, moving on to the Dark Knight. まず一つ目、ソルトアースの設置位置がですね、結構こう面倒くさかったグラウンドターゲットで、自分の足元に設置して、さらにその、設置中に発生するアクションっていうのを新しく追加してます。So with Dark Knight, Salted Earth will now affect the area immediately around you and make a new action available. You may remember you had to place your Salted Earth, but now it's going to appear where you are standing, and from there stems a new action. まあ僕もそうだったんだけど、マクロ作ってやってたりするのが、ね、もはや何なんだっていう感じだったので、もう変えました。はい。So even Yoshida had to like set up a macro so that we can place the salted earth, and so it seemed a little pointless. So we have made adjustment there. で続いて、プレイヤーが新しいアクション、習得するので、英雄の英神もその新アクションを使うようになりますよ。素晴らしい。And so the second point was your simulacrum will also gain a new action when you acquire one of the new job abilities. So your living shadow is going to learn new actions as well. 暗黒は今綺麗に結構ローテ回せてるんで、極端になんか変わるってところはないんですけど、ただブラッド・デリリアムのリキャストが、こちらも60秒になって、3回までの効果になってます。なのでやっぱりこっちも回転数は上がります。And so I think with the Dark Knight, the rotations are pretty clean and straightforward. But one of the other changes that are being applied is Delirium. Recast time will be adjusted to 60 seconds, and that would be also affected up to 3 times. So again, I think frequency will go up again. あとはプランチカットの、射程範囲も20メートルに、拡大しますね。5メートル伸びる。で、あとは新技でブラックナイトとは別に単体ターゲットの防御バフも追加されています。And so with plunge, again, that is also going to extend its range another 5 yalms, so a total of 20 yalms. And then there will be a new action that's added separately from the Black Knight, would be a single target defense buff. はい、暗黒騎士はこんなところで、続いてガンブレイカー行きましょう。I think that's it for the Dark Knight. So moving on to Gunbreaker. はい、まず一つ目、サベッジクロー、ビケットタロン、いわゆるあれですね、ソイルコンボですね、こちらがですね、ホットバー上でビートファングから順次置き換わるようになってるので、これ楽になるんじゃないかなと思います。ちょっと操作量。So the first point says Savage Claw and Wicked Talon will now swap in for Gnashing Fang on the hotbar, reducing the number of inputs. But basically, your cartridge combo that starts off with Gnashing Fang will be like a one-button combo where it will kind of replace the Savage Claw and Wicked Talon will swap in its place to do the combo. なので、よくわかんないっていう人にとって詳しく言うと、ビートファングを使うと2段目のサベッジクローにアクションがもう自動的に置き換わるので、そのまま同じアクション実行すると、サベッジクローで、3段目のウィケットタロンが、発動できるようになると自動的にそれも置き換わるっていうことで、ホットバーがかなり節約できるんじゃないかな。So just to kind of explain it further, basically you
like we mentioned, it's going to be a one button sort of combo that's triggered when you start off with Gnashing Fang. And then in that same slot, you'll have Savage Claw. And then once you've triggered that, you move on to Wicked Talon. So I think it'll definitely save space on your hotbar. まあその間に挟む追撃アクションはね、これまで通りコンティニュエーションからの自動置き換えなので、まあそこは継続されています。And then for any sort of actions that are inserted in between, it will continue to be continue to be continued. It will be able to use. さあ、次。ファーストストライクの後にコンティニュエーションで、追撃可能になってます。And then the second point clearly states continuation will be able to be used following burst strike. そして、動画でも出てましたね、特性によりソイルが最大3スタックに、増加しております。And then, of course, you may have noticed this in the trailer as well. A trait will raise the maximum number of cartridges to 3. ラフディワイドの選択範囲もこれ他のタンクに合わせて5メートル延長されてます。And then Rough Divide, of course, has been adjusted to match the other gap closers in the tanks as well. でやっぱりこれガンブレーカーはソイルの最大スタック数の追加っていうのがかなり大きくて、より結構戦略的になってるかなと。そのボスのタイムラインに合わせて開幕から全部使い切っていくのか、ちょっと抑えめに始めるのかっていうところは結構ポイントかなって思ってます。はい。And then with the cartridges and the maximum stacks has been raised, I think that definitely adds an element of strategy. So you might want to decide if you want to go in full on and use up your different cartridges during the timeline, earlier in the timeline, or do you want to kind of save it for later, etc. さて、タンクはおおむね以上でございます。はい。Okay, so I think that covers all of the tanks. さあでは続いて、ロール、メレー DPS 近接物理 DPS いきましょうか。Okay, next up is the melee DPS. お願いします。じゃあまずメレー DPS 共通の変更点からです。一つ目、牽制の効果内容がちょっと変わります。So first is something that applies to all melee DPS, but the effects for feint is going to change. レイドでですね、はい、軽減の打ち合わせなどを盛んにヒーラーさんとタンクさんとしておりますとですね、まあ私黒魔だからなんですけど、はい、近接さんがですね、牽制はオートアタックの痛いところに置いときますねみたいな感じにちょっとなっていたので、はい、調整をしました。So with this feint, and this is probably applicable to a lot of you who go into raids, and Yoshida being a black mage, he would discuss beforehand with the DPS and tanks and healers to kind of talk about, okay, so when are we going to place this? And they're like, oh, feint. Maybe we'll place it where auto attack hurts the most. So we are going to adjust that. まあでも実際うまい本当メレーの人って実際には超大技の後に来るオートアタックが実はめちゃくちゃ痛くて、タンクも防御バフ張った後なんで実は AA で落ちるがあるんですよ。なんでそこにね牽制結構効くんですよ。効くんですけど、今回あまりにもなので、牽制の中に魔法ダメージ減少っていう効果も少しつけました。ただ当然効果量魔法ダメージ軽減の効果量はアドル、キャスターが持ってる、軽減の方が大きくはなるんですけど、無駄っていうことはなくなります。はい。はい。So I mean, to be fair, with some of these bosses, sometimes the auto attack that follows after the sort of tank buster or the large damage hurts a lot, and it's immediately after the tank has already
used up their defense buff. So sometimes it does come in really handy to place Feint right after one of those really large attacks. So we will, there will be an additional effect of mitigating magic damage. Of course, that being said, the proper protection that you want to have against magic damage is Addle that some of the casters would have, but just in case, I think that's a handy sort of benefit to it. 続いてですね、これさっきタンクでもお話しましたね、メレー DPS もそうですが、遠隔攻撃をした際に今までコンボ中断されてたんですけど、こちらも中断されないようになりますので、ご確認ください。And then second point is similar to what we had discussed during the tank rolls, but the combos are not broken by ranged attacks that are inserted in between. はいはい。そしてもう一個も先ほどご説明しました、武器の物理基本性能の値というのを上げてますので、全体的に攻撃力が上がった分、威力という数字に関してはその上がった分だけ落としているので、ナーフしてるわけではなくて、計算式が変わったので、今までと違いますよというのをご承知おきください。And then third point is also, as we mentioned during the tank roll section, but again, with the adjustment of the fundamental damage attack calculation for physical attacks, we did have to adjust the potency so that it appears that the potency number might seem smaller, but it is still the same strength. We have not nerfed it. We just wanted to match it with the sort of upward adjustment of the fundamental calculation value. はい。ではジョブのお話に入っていこうかなと思いますが、よろしいでしょうか。Okay, so we are moving on to the different jobs within this role. I think we're good. まずは、竜騎士からいきましょうか。First is the Dragoon. はい、まあ竜騎士もね、かなりなんだろう、綺麗に回ってるので、まあ今回まず範囲攻撃のローテーションっていうのを拡張してます。So with the Dragoon, I think these also have a fairly clean and straightforward sort of rotation that you can utilize, but we've kind of expanded upon the AoE rotation. であとはウェポンスキルのコンボローテーションをきれいに成功させていくと実行可能になる新しいアクション、これまあすげえ派手なやつが、多分出てたと思いますけど、はい、追加されてます。And then for the second point, a new action will be available upon successful execution of weapon skill combo rotation. It is quite flashy. You may have noticed something really cool going on in the video, but でですね、まあ新技追加されたり、まあ随分時間が経って古くなった技のアクションの上位版が登場して置き換えになったりしてます。なのでボタンがねめっちゃまた増えるわみたいなのはないです。はい。よかった。So with this one, of course, there are just new actions that are being added with the new level cap. And then with some of the existing actions, and of course, throughout the years, we've kind of upgraded some of these existing actions to become like a higher version of certain actions. And we've just kind of swapped them in place of the base skill. So it's not like we're going to be adding like additional like button presses or like additional slots you'd have to fill. で青の流血は、今回特性に移動しましてですね、アクションとして実行したり、維持する必要はなくなりました。And then Blood of the Dragon will now become a trait, and so there will no longer be a need to execute it as an action or to maintain it. で、発動条件下、それが発動条件だった技はすべて通常時に使用可能ということで調整されております。So for any actions that required for the Blood of the Dragon to be activated will be available at all times because Blood of the Dragon will be a trait.
であとはですね、スパインダイブが2チャージになっているので、まあちょっとね移動に使いづらかったと思うんですけど、まあ移動用に1チャージ残しておけるように、あと溢れなければねロスすることはないので、1チャージ残しておけるようになってます。And then Spine Shatter Dive is going to be changed to 2 charges. And some of you might have experienced like, oh, I wish I could have used Spine Shatter to kind of move over. But now you'll have that 1 extra charge that you can probably save. So unless you kind of like waste it. But as long as you have it, you'll be able to use it. で、ランスチャージがリキャスト60秒。リタニーは120秒となっております。And then Lance Charge recast will be changed to 60 seconds, and Blood Litany recast will be 120 seconds. はいはい、大丈夫ですかね。はい。じゃあ、ゆきし以上でございます。That should be it for Dragoon. さて続いて文句なんですけど、はい、文句がすいませんまたでかく調整というかいろいろ入ってまして、まず、疾風陣雷っていうその遊びがなくなってしまったので、まず陶器というシステムを、まあ、低レベルから使えるように、習得レベルを変更してます。So next up is Monk, and so we wanted to explain this a bit. And first of all, the gameplay element of stacking Greased Lightning will be done away with. So we are going to allow for chakras to be unlocked at a lower level. そしてですね、もう一個、新しいシステム必殺技っていうのを、搭載することになりました。And then we are implementing a new system that we called Masterful Blitz. ですね、もう全体的に拡張されてるんですけど、まず新しく3つのチャクラっていうものが、出てきます。So I mean, it's been adjusted fairly significantly overall, but so just going into a bit, we will have 3 chakras. でさらに陰と陽2つの陶器があって、and then so there will be like a yin and a yang. その組み合わせによって必殺技の中身が変わります。And so getting like a balance of those chakras and the 2 different types of it will allow for the different skills to be activated. ちょっと待ってね。はい。Wait a moment. ちょっと分かりづらいよね。でまあチャクラを付与する仕組みって踏みだりが起動条件になってるんですけど、踏みだりが、2スタック、チャージのアクションになってます。So with this chakra system, you will need to activate it using perfect balance, but perfect balance is going to be a charge action that can stack up to 2. しかも、チャージタイム40秒なので回転が早いです。And stack, each stack is charged up every 40 seconds, so it's quite fast. で手数で押すっていうコンセプトは変わってないです。ただ必殺技が入って忙しさがめっちゃ上がるんで、聖剣好きと総称打の2つは方向指定が今回なくなりました。And so, of course, the concept of trying to rush with the different skills that you activate and quickly going through these different skills has not changed. But with the implementation of Masterful Blitz, it does get a lot busier. So we have adjusted True Strike and Twin Snakes to not have like a directional condition. いいですよね。ここまでいいです、大丈夫です。で、長年
気持ちは良かったんですけど、は羅刹章がですね、今回なくなっております。And I know a lot of you had enjoyed using this and it felt great, but we will be taking shoulder tackle away. ただ純粋に新しい移動技、突進技が追加されるんですけど、殴りません。But in its place, we will be adding a gap closer or like a rush action per se. It will not be something that you use your fist. ただ味方ターゲットして移動もできるので、味 but it is 方にその味方が離れてくれたやつにまあ魔文みたいなステップみたいなもんですね。なるほど。ステップして即ボスへみたいな使い方ができる感じです。But with this rush sort of movement, it is going to be simply for moving around, but you can also target your ally or your party member to rush over to them. So say you needed to kind of go towards somebody who had dispersed and went off into the distance, you can rush over to them. So kind of like there's an action that's similar in the Black Mage's kit, but you can go in there to kind of close your distance with your party member. まあクローマの場合だと魔文を置いておいてボルボルにステップした後魔文に戻るできるんだけど、今回敵もターゲットできるので、敵から味方へ味方から敵へっていうのができるので、そんな感じで、まあなので羅刹でこう味方殴ってしまうわけにいかんのでそうですね、はい、殴らない技になって。So I mean with the Black Mage though, you would place the ley lines and then take a step and rush into your party member and then just go back to the ley lines. But with this new monk action, you can target where you're going to be moving to. So it's not just like a going back and forth. You can target your ally to rush over to them and then maybe run towards the enemy. So because of that, and you will be able to target your party members. You don't want to shoulder tackle your allies, but いや味方は殴っちゃいけませんよねっていう話。そうですね。はい。さあちょっと文句の必殺技だけ実機でやったぜ。お見せしましょうかという感じでございますが、よろしいですか。もう説明じゃちょっとわかんないと思うんで。We want to show off an example of Masterful Blitz on the gameplay screen because I think just explaining it with words might not be optimal in terms of trying to get the message across. 切り替えてよくなってやってください。はい。わあ。すべてがなんだこれに見える。Everything looks new. 新エリアですからね。ねえ、新しい Because it's a new area. New area, new BGM。まあ当然ですけど、お伝えしてあるデノミネーションって入ってる状態なので、はい、もう全体ギューってね、数字が縮んだ状態です。And just a word of note, downscaling has been already implemented in this build, so please don't be surprised if the numbers feel a lot more compact. はい。こんな感じです。今の3スタックだと。So as you can see, that's the 3 stacks. まあテクニカルではあるとは思いますけど。はい、30秒でチャージされます、ね。で必殺技だけありますよ。Quite technical with a 30-second charge. So let me show you the Masterful Blitz. はい、お願いします。Yes, please. フィナーレ。1、2、3。ここにこれ溜まってんの見えますかね。3つ。Can you see the 3 kind of below that chakra gauge, kind of glowing there? はい、これがチャクラですね。で、ここに必殺技が出てるんで、これ3つ違うチャクラをつけた時に出せる。
必殺技。 And so once you have those charged, up to 3 chakras that are opened up, you can unleash your masterful blitz. で、それ今1個使ったことによって、はい、陽の陶器がついておりますね。So of course, once we have used that stack of 3, we now have an element that's associated with it. Between the yin and the yang, it's yang at this time. で、例えばね、3つとも同じ。早期砲がね、ここに来てます。And so, we have something there right now. But another example is if we have 3 of the same. 今、陰がついてますね。はい。yin. 陰はいいんですか？陰の陶器が、陰の陶器がついてます。The yin and yang. It wasn't in my glossary, so I'm going with yin and yang. そうね、まだないもんね。で、この状態で、さらにチャクラをつけて、最後、一番So now you have the other side, and then you stack your 3 chakras again, and then you unleash a pretty flashy move there in your Masterful Blitz. なるほど。はい。というわけで忙しいので、まあこの、聖剣好きと、総称打だけ方向指定がなくなって、まあ他は残ってます。なるほど。はい。But yes, so as you can see, it is quite busy with trying to maintain that gauge. So that's why we adjusted the 2, True Strike and Twin Snakes, to not be restricted to a particular direction. ではこれ以上はね、メディアの皆さんの仕事を奪ってしまう。So I think we will leave it at that, and we don't want to take away from the media and influencers' content. So. はい。はい。以上となります。敵視リセットして。もうパワポに戻っている？はい、パワーポイントです。はい。さあ、では、続いて侍行きましょうか。お願いします。Next up is Samurai. 一つ目、陣風と疾風で付与できるバフを範囲コンボでも付与できるようになったので、これ戦士とも同じですね。範囲めっちゃだるかったと思うので、ここは相当快適になるんじゃないかなと思います。So first one is effects granted by Jinpu and Shifu can now also be applied by AoE combos. This is kind of similar to the warrior, but when you're doing your AoEs, it won't be so like not boring, but like it's strenuous and time consuming because the effects are applied to AoE combos as well. 新たな居合術と、つまべ返しに相当するアクション、新たに追加されております。A new EI jutsu and an action in the vein of Tsubame Gaeshi will be available. ちょっと待ってね。いやもう竜騎士のコメントがね結構で、もちろん竜騎士もねちゃんと範囲書きましたね。範囲のローテーションちゃんと拡張されてるんで、そうです。竜さんも大丈夫ですよ。People seem to be concerned about the dragoon, but I did mention, right? I did write it down. We have expanded upon the AoEs. パワポに書いてあるんでご確認ください。It's on the PowerPoint. Don't worry. Please check. で、ですね、侍なんですけど、やっぱピュアメレー DPS として思いっきり正当進化です。So with the samurai, of course, we wanted to kind of expand upon that pure melee DPS.
新技追加がまあ主なんですけど、ツバメ返し、それから明鏡止水のが2チャージのアクションになってるので、コンテンツに合わせてのね、開幕バーストとか調整の余地っていうのは結構増えたかなと思います。And of course, with the samurai, because it's just a straightforward sort of evolution from the last expansion, we have just primarily added new actions, but the Tsubame Gaishi and Meikyo Shisui have become stackable to 2 charges. So whenever you go into a particular content and you want to go into a fight with that sort of burst of attack, there is a bit of wiggle room if you wanted to like make adjustments there. で、明鏡止水状態ではですね、コンボの3段目に該当するアクションを打つと、コンボ2段目のバフが得られる。明鏡止水の状態の時だけですけどね。そんな風になってるんで、使い勝手自体も向上してると思います。And then when you are under the effect of Meikyo Shisui, and then you go into that third phase of your combo rotation, you will be granted the effects of that second combo action. So we're hoping that that will allow for ease of use to be improved. はい。はい、はい。じゃあ、侍は以上でございます。はい。Okay, so that covers the samurai. では、続いて忍者です。はい。Next up is ninja. こちらまず一つ目ですけど、フートン、ドトン、ライトンにですね、それぞれにまあそれらをベースとするアクションというのを追加しております。So with this one, actions linked to Raiton, Doton, and Huton will be added. で、あとはですね、アクションで、フートンを付与できるっていうものが追加されているので、フートン付与維持が楽になるんじゃないかなと思います。And then an action making it easier to apply Huton would be added. So whenever you do want to sort of apply or keep Huton, and it should allow for you to do that. まあ結構すでに忙しいジョブですし、まあそもそも忍術なんてミスしてられないし、これ以上忙しくならないようにしてあります。And of course, with the ninja, it is quite busy. And of course, you can't miss any of those ninjutsus that you are doing. So we tried our best not to make it even busier than it is already. ツイッチに4因は勘弁してくれって書いてあるんですけど、残念、4因はございません。なるほど。はい。People are saying, "Oh, we don't want the fourth sigil," but don't worry, we do not have that. かつですね、今回映画がなくなっております。ですので、ドットがなくなりました。And of course, we have done away with Shadow Fang, so the dot will be gone. ドトンやライトンの追加で、まあさっきね、新たな攻撃、まあこれ動画にもありましたね。で、分身の術の効果時間中に使える専用アクションなんかも、追加されたりしております。And then, of course, as mentioned, there are some new actions that are linked to Doton and Raijin, as you may have seen in the video. And then when you are using the machine, I'm sorry. Whenever you're using the Bunshin, there is going to be a specific action that will be added to that as well. はい。はい。大体忍者以上で、はい。ありがとうございます。That should cover ninja. はい。そして、近接メロディ PS 最後は、こちらでございます、ね。お、出ました。新ジョブリーパーでございます。はい。Last but not least, this is our new melee DPS job, Reaper. まずですね。お伝えしていきましょう。両手釜、新しい武器、両手釜による攻撃、まあ自分自身の攻撃と、まあ自分にくっついてきてるアバターという、キャラクターとの連携で攻撃を
していきます。で最終的にはアバターを自分自身に表示させて、融合するみたいなことができます。So of course with Reaper, they use the scythe, like a double-handed scythe to attack. So you have your own attacks that you are unleashing, and then you have the avatar that will also attack at the same time. So you're attacking in tandem, and then plus you will be able to service the avatar's vessel, and so you allow for it to kind of possess you to unleash even more powerful attacks. 続いての項目どうぞ。で1個だけ、シナジーパーティー強化するシナジーバグ持ってます。Just one job that does this. There's it's able to grant enhancements to party. Sorry, this is the only like synergy related action that this job has. そう動画でもねなんか。知人さんかなからなんかね、まがまがしいものを抜き取ってましたね、なんかね。You may have noticed in the video, Reaper was trying to take something out of the bard. It looked kind of ominous. で、移動結構特徴的だったりもするんですけど、どうぞ。特定の状況で、結構役立つアクションとか特徴的な動作をするアクションが結構豊富。今までちょっとまたタイプが違いますね。やっぱ新ジョブだけあって。はい。And you may have also noticed this in the video, but some of the movements that the Reaper does is quite unique as well. And so it says here, unique and specialized actions give them an edge in specific combat situations. ざっくりですね、流れのイメージをちょっと口頭でね、まずご説明しようと思います。はい。So just a very rough and sort of general explanation of the flow here. まずこの画面にある2つのゲージなんですけど、1つがソウルゲージ。はい。So if you take a look at the job HUD there, you see two different sort of gauges, but one of them, the top one, is the soul gauge. でソウルゲージを貯めて、アバターと一緒に攻撃ウェポンスキルを使う。その、ソウルゲージを消費してね。And then, so you would charge up the soul gauge in order to unleash different attacks. And this also applies to some of the attacks that you unleash together with your avatar. And that would sort of deplete some of the charge that is built up in the soul gauge. でそのアバターと一緒に戦うとシュラウドゲージっていうのが今度はたまるので、それが一定以上たまるとアバターと融合できるようになるので、最終的にはアバターと融合してさらに特別なコンボをばらしていくみたいなのが基本になります。And then once you unleash the weapon skills using your own attacks plus the avatar, then a second gauge starts to fill up. That is the shroud gauge. And with this accumulating charge, then it will eventually allow for you to kind of let the avatar kind of merge with you. You would become the avatar's vessel, and then you are able to unleash even stronger special combos. So that's kind of like the basic flow. どちらかというと、ピュア DPS に近いです。結果。そうなります。So, because of that, I think we lean towards that sort of pure melee DPS. It kind of resulted in that way. 侍の方がピュアではありますけど、侍と同等のピュアメレディペースとは言わないですけど、ピュア寄りです。なるほど。はい。Of course, our samurai is definitely a pure melee DPS. So it's not quite as extreme as the samurai, but I think it does skew towards that sort of melee, pure melee. じゃあこちらも見ないとわかんないよっていう YouTube でチラッチラッ、わからないですね。吉田見ないとわかんないよチラッっていうコメントを見たので実機を見てみましょうか。And I think I see a lot of comments in YouTube, I think, saying that, oh, but
we won't understand unless you show it to us, please. Peek. Show us just a little bit. So allow us to show it on the gameplay screen. さあどうぞ。こちらが。あ、鎌持ってる。Yeah. She has size. これどっかのプロデューサー兼ディレクターがステージで来て社長と一緒に並んで写ってる写真でなんだこの会社って言われてた。Oh, this reminds me of a certain outfit that a certain producer director of a game had worn at a certain event and stood next to our CEO and made people wonder, what kind of game is this? ざっとゆっくりちょっと動かしますね。ほい。So just a rough overview and kind of take you step by step. お願いします。Yes, 準 please. 備をします。Sorry, one moment. We're gonna prep. でこれ1個ね、アビリティじゃね、仕出しのやつにかけました。でな So ん we か have applied the synergistic デバフを ability 入れました。 and applied a debuff. で、Backside. おいしょ。 I'm sorry, side attack and then It is. back attack. Oops. I think we ran out of charge, sorry. でこう殴っていくと、まずさっきのソウルゲージが溜まりますね。So as you can see, when you continue to hit the enemy, the soul gauge kind of fills up. でアバターを使っておう。でこんな形でこう難しいの通訳挟むタイミング Sorry, it's kind of hard to jump in with the translations, but でこれでシュラウドゲージが50輪アバターを使えば使うほどシュラウドゲージが溜まると思ってくださいね、but again, just a reminder, once you attack using your avatar, the shroud gauge starts to fill up. で、これですね変身します And transform. こんな感じですわあ。これちゃんとね皆さんのキャラがこのモードに一人一人なりますんで But yeah, each of your characters will take on its own form, or not its own form, but I'm sorry, it's going to take form, and it'll still be your character. 完全にダークサイドになりました。落ちてます Yeah, now, yeah, he completely fall into the dark side. Yes, totally. これはいい中にって書いてあってちょっと嬉しいですね英語にしづらい。This is very, very emo. でちょっと移動アクションなんですけど、はい変わってましてこのポジションから向いている進行方向に対して前に移動するアクションと、はい後ろに移動するアクションがあります。So as for a gap closer, there's a move where it'll allow for you to move towards like forward, and then there's a way to move kind of backwards. はい。でその位置にですねゲートを開けておくことができる一定時間勝手に残るんですけど、これでここにゲートが残ってます。はい。はい So basically, you'll be opening a gate of sort, like a rift that you can go through, and it stays open for a certain amount of time. で、ゲートが閉じる前であれば、戻ることができる。なるほど。So if you are able to move before the gate closes up, you can go back to whatever position you started off from.
まあ僕今調整メインで別にリーパー使ってるわけじゃないんですけど、調整でリーパー使ってる子はですね、アンチにあらかじめ一旦ゲートを置いておいて、はい、ギリギリまで殴って戻るみたいなことやってました。なるほど。Of course, right now we're just making adjustments to it, so it's not like this is a main job or anything. But a way to go about using this gate is to kind of leave it where it's in front of like an enemy of sorts, and then you close the gap towards them, hit them, and then go back. じゃあどうしようかな。ミートブレイクスだけど違うな。ちょっとここから早いですよ、融合した後。Really quickly after letting the avatar take over. すごい。Yeah, it's very fast. 融合するとちょっとプレイ速度変わるので、結構テクニカルですね。で今までのように単体技でゲージを貯めてってよりは、ソウルスライスとか割とチャージアクション使って一気に50貯めて長めにソウルゲージを貯めてようやく呼び出してみたいな感じじゃなくて、どんどん切り替えていくことになるんで、プレイ感今までとかなり違います。But with the tempo of these different actions that you have to do, it is quite fast. So it does require a lot of technical aspect of it, and it's not necessarily like a single target all the time. Sometimes it's like a soul slice, and adding some different abilities in there. It's not like an endurance thing. Like you don't build and unleash at one time, but it's quite fast. So I think the play style is quite different from what we had previous with it compared to any of the existing jobs. でも一通り当然全ジョブ触ってますけど、テンポはすごい気持ちよくてね、楽しかったっす。That being said, looking at the different jobs, this one included, the tempo does feel really good. So I think it is quite interesting. これはね、結構やり込んでいただけるんじゃないかなと思います。And so I think the more you get your hands on it and try it out, I think it's something that you can kind of master and try to make the most out of it, because it is quite fun. ガス欠にならないようにしていかなきゃいけないんでね。だからまあ人気がきっと出るだろうなと思って、もうちょっと優しめにしたかったんですけど、意外といい感じの難しさになったかなとは思うんで、まあ練習したらしただけ面白いかなとは思うんで。But of course, you have to be mindful of resource management and making sure that your gauges are up and you're going through this properly, managing it properly. And of course, with this being a new job, very flashy moves, we expect it to be very popular. And so we were torn about making it a little bit less challenging, so to speak. But I don't know, I think it's a good kind of difficult. And again, it's something that would be fun to kind of master. And the more you delve deeper into it, the more I feel like you can get out of it. まあベースのコンボには方向指定がないんですけど、アバターとやる技みたいな時は方向指定が存在するものもあります。なんかそこはどっちかというと味付けです。はい。
Of course, the base combo doesn't require any sort of directionals, but once you start involving your avatar, there will be. So be careful of that. But I think it's just, it adds flavor to the different abilities that you're unleashing. 簡単じゃんって今度コメントがあるんだけど、さっき言ったように早く高速移動しながら、なんだろう、高速で回さなきゃいけない中で出てくるんで、しかもさっき使ったのどっちだっけとか出てくるんで。そんなに簡単ではなかったですよ。はい。And then we also have those people saying, "Oh, but it's an easy job" in the comments, which is not true. You are going to be moving around the battlefield pretty quickly, and you're also trying to get through your rotations very quickly. So, and you also have to remember, okay, so I've used this skill, so where does it connect to next? So it's not easy per se. 今ね、YouTube でね。LB3 を見せてくれるコメントが始まってます。Twitch もそうなんですけど、残念ながらですね、僕今日今使ってるこのメディアツアーのワールドはですね、デバッグコマンドの LB3 フリーが使えないんですよ、残念ながら。I also see comments saying that, oh, we want to see Limit Break 3, but I'm afraid this is in this world that we created for the media tour, we don't have the debug command to unleash the LB3, or we don't have the debug command LB3 free, so sorry, I'm not able to show it to you. ただですね、もうすでに公開しているベンチマークトレーラーの最後に、ゼノスが使ってるなんかすごいやつが、リーパーの LB3 です。ああ、なるほど。はい。But that being said, you may have seen the benchmark trailer, but when you see Xenos at the end and he does this really flashy move, that is the Reaper's LB3. なのであれをご覧いただくと LB3、リーパーの LB3 がこういうやつかっていうのがわかります。はい。So I think that would be a good reference if you want to see what the Reaper's LB3 looks like. はい。ではちょっとこれでリーパー終わりにしようと思うんですけど、はい、2時間になるんで、そうなんです。3休憩と。はい。なのでここらで一旦ちょっと手短に10分ぐらい、10分休憩ぐらいを一回挟みたいなと思って、さあ続いてまいりましょうか。行きましょうか。続いてはごめんね。遠隔物理 DPS です。はい、So our physical ranged DPS. ですね。はい。じゃあまず共通点からなんですけど、遠隔物理の共通点としてはさっきお話しした基本武器の性能を上げてるんでというお話になっております。And so for the physical range DPS, and this goes across all of the jobs within this role, the parity between the physical and magical damage attributes of weapons will be at the same. And then, yeah, it's just similarly to what we had explained about how we're bolstering the physical damage calculation numbers. それぞれがオーソドックスに進化している感じなので、この後説明していきます。And each job is just they have been updated accordingly in a fairly orthodox manner. So we'll just jump into it, each individual ones. で、共通しているポイントとしてもう一個あって、ダメージ軽減系の、バフですね。パーティーバフは3ジョブともリキャストが90秒になってます。But there's one additional point that applies across the physical range DPS jobs is that any sort of buffs that mitigate damage, the recast timer has been adjusted to 90 seconds. さあ、では銀融詩人からいきましょう。はい。Okay, so jumping right into Bard. はい、どうぞ。まず既存3種類の戦火アクションから派生する、パーティーバフアクションを追加しております。
says each of the 3 songs will make available a new action that applies a party-wide enhancement. まあ歌によるね支援を結構リクエストされる機会が多かったので、はい、既存3つの戦果アクションから派生して効果内容がねこうさらに上昇していくみたいなパーティーバフを追加してます。So of course, there has been a lot of feedback and requests for more like abilities that would allow for like support using songs. And so we wanted to take the existing 3 songs that the Bard has in its kit and kind of add a sort of party buff and something that would enhance its effect. で、まあ Apex アローから発生する新アクションが追加されてたりします。And then a new action will be available upon execution of Apex Arrow. 旅心のメヌエットとかバトルボイスがリキャスト120秒合わせになるなど、細かく調整が行われてます。And then other adjustments include Wanderer's Minuet and Battle Voice recast timers have been adjusted to match 120 seconds, and other various adjustments have been made. ちょっと待ってね。はい。Sorry, one moment. はい大丈夫です。まあ詩人はそんなところですね。はい。で続いてコメントでも変えるとこあんまねえだろうって言われてる貴公子なんですが、はい、貴公子に行きたいと思います。And then next up is I'm seeing comments that well, machinist there's really not much you can change with the machinist, but we'll talk about the machinist anyway. まあ一つ目機械をモチーフにした新アクション回転のこぎりが追加されてます。強そう。So the first one, a new mechanically themed action called Chainsaw will be added. であとはですね動画にもありましたオートマトンクイーンに新しい攻撃アクションが追加されてます。And then this was featured in the video as well, but a new action will be added for the automaton queen. そうですね他だと整備が、2チャージのアクションになってます。And then in other changes, reassemble is now going to be chargeable up to 2 charges. でこちらはですね管理が必要なので、溢れないように、適時使っていただく必要が出てきます。And of course, with this ability being charged, you don't want to waste once it's charged up. So please make sure that you are kind of strategically placing it and allowing to build up as needed. あとは本当主に新技追加で、まあ、少ないホットバーで快適にっていうところは、変わらない形にしてあります。And then the rest of the adjustments are primarily just new actions being added. We have not changed the concept of trying to keep the number of abilities that are assigned to your hotbar and still play comfortably. はい、貴公子も以上となっております。はい。So that's it for the machinist. 続いて踊り子ですが、こちらどうぞ。Next up is the dancer. ウェポンスキルで、付与されるリバースカスケード自己化とかのバフがですね単体と範囲で共有化されるようになります。Weapon skill effects such as Flourishing Cascade will now be shared across single target and AoE skills. 他にはですねどうぞ、まあ、この辺のテクニカルフィニッシュインプロとかですね、攻めの単語からさらに発生するアクションっていうのが今回追加されています。And then new actions will be available upon the execution of technical finish, improvisation, and devilment. 踊り子はバファーのね要素が強い DPS として、まあ、そのまま進化してます。はい。
So of course, with the dancer, it does allow for different buffs to be applied, or they allow for applying different buffs to your party members, and so we've kind of kept that direction with the update here. まあ、単体とさっきお話したようにね、単体と範囲で面倒だったプロックの、管理を統一してあります。And then, as mentioned earlier, the different procs that are applied sometimes, and it was rather a hassle because you had to differentiate between like single target versus AOE, and some of the procs that had to be managed between those was made or is going to be made simpler. でですね、快適性をね今回向上させるために、まあ、単体アクションのみ、ダンスのステップアクションにこう切り替わってたんですけど、ダンスモードに入ると、今回範囲攻撃も同様に、ステップアクションに置き換わるようになってるので、ホットバーを切り替えね、範囲と、単体で分けてた人は範囲側でもそれができるようになるので、かなり楽になるんじゃないかなと思います。はい。And so, because we tried to make things a bit more smoother in terms of like executing your different rotations, previously, whenever you were doing a single target attack and your hotbar switched to the different step actions, and you'd have to switch over because AOE does not have that kind of simplicity. We actually updated it so that you don't have to worry about it with the AOE attacks. It's in a similar system where it'll switch into that sort of dance step action mode where the buttons will be replaced by the necessary next steps. So I think before, if you had sort of had to manage like two separate hotbars for single targets versus AOE attacks, I think it makes things a lot more simpler. Yeah. であとはですね、ダンスを成功させると付与されるエスプリっていうのがあるんですけど、まあ、踊り子本人だけ今回から、確率蓄積じゃなくて、本人だけ確定で蓄積するようになっております。はい。And then, of course, there's a spirit, which is applied sometimes when a dance is successful, and it's applied. Sometimes it's applied to yourself at random, but we've changed it just for the dancer themselves. It's going to, a spirit is going to build, it'll be guaranteed to build. 大体踊り子そんな感じです。はい。Okay, so that's it for dancer. まあ詩人が本人に影響がないってやつはね、まだギリまで調整してるんで、今はちょっと明言を避けさせてほしいです。はい。People were talking about with the bard, doesn't seem to take any sort of effects on the self. I'm afraid we are still making adjustments still, so I can't confirm nor deny on that point. はい。コメントでごねればいけるかって書いてますけど、ごねっても無理だと思います。そういう問題じゃない。僕ら別にそういうので調整してるわけじゃないんで。Some people are commenting that, oh, maybe we can negotiate by commenting on here. I think it's a little too late for that. That's not what we base our decisions on. I'm sorry. 違うんですよ。なんかコメントでね、詩人だけなんでって言われるんですけど、そこの軽く上げると全体を落とさなきゃいけなくなっちゃうので、別に全体バランスから知ってるんですよね。踊り子もね、本体軽くもっと低いわけで、はい、そこはバランスなのでご容赦ください。はい。And I do see that people are commenting on, oh, why is it just barred? Why? It's not fair. But I mean, this affects the damage that is being dealt, and we do need to look at it from a balance perspective. We also made adjustments to the dancer too, where some of the damage has been sort of adjusted as well. So please understand. はい。では次いきますよ。いきましょう。はい。Moving forward, 遠隔
魔法 DPS ですね。こちら共通項はですね、シンプルにアドルのお話で、アドルにも、さっき牽制に、魔法ダメージ軽減の効果を少しつけますよと言ったのと、今度は逆でアドルには、物理ダメージの減少効果を少しだけ、入れることにしました。So with magical ranged DPS, of course there is the major change would be to addle, kind of similar to what we've done with Feint, where it adds just a little bit of magic damage mitigation or reduction. With addle, it'll allow for just a little bit, but some reduction of damage in physical attack. さあでは各ジョブの話に移っていこうと思います。はい。まず黒魔導士です。So going into the individual jobs, first is the Black Mage. まず一番でかい変更点がですね、エノキアンが特性に変わりました。アストラルファイヤーかアンブラルブリザード中が付与されれば自動的に、エノキアンも発動するようになってます。So I think one of the most major changes is that Enochian will be a trait that is automatically applied while under the effect of astral fire or umbral ice. ここはちょっと悩まなかったわけではないんですけど、やっぱりこれが分かりにくさをさらに生んでたり、なんだろう、プレイヤーの間のこう火力差を結構生んじゃってたので、ここはそうすることにしました。はい。And this was actually a very hard decision, or like it did require a lot of thinking, because while it was it was causing a disparity with the player's skill. So we decided that we were going to make the update. で特定の状況で続いてですけど、アストラルファイヤーとアンブラルブリザードを切り替える、さらに特定の条件がある中でアストラルファイヤーとアンブラルブリザードを切り替えると発動できる、すごい魔法が、炎と氷が合わさって最強に見えそうな魔法が追加されてます。And under certain conditions, swapping between astral fire and umbral ice will make new actions available, one of which is a fairly cool looking, it looks like a combination of fire and ice kind of a spell. 黒魔同士はやっぱり侍同様にピュア DPS として戦闘進化してます。蘇生も持ってません。はい。はい。And with the Black Mage, of course, kind of like the Samurai, we wanted to kind of evolve it as a pure DPS. Of course, no raise capabilities. でやっぱりさっきお話したようにね、初心者の方にも火力格差がちょっとね広がりやすかったので、エノキアンを特性化してます。And of course, going back to Enochian, it was quite hard to grasp for certain players, especially those who are unfamiliar with the different the Black Mage actions, and it did cause a disparity between the damage dealt. So we have decided to change Enochian to be a trait. 他にはですね、ファイガプロックとかサンダープロックの継続時間、プロックの継続している時間ですね、を伸ばしてあるので、ちょっと折り返しでやらなきゃいけないこと今回増えてるので、その分サンダープロックの継続時間を伸ばしたりしてます。結構この辺小手先のテクニックが効くようになってるので、お試しください。And then the proc that is applied whenever for Fire 3 or I'm sorry, Fire 4? Sorry, Faiga is Fire 4, sorry. And Thunder. And the proc that is applied whenever those are in effect has been extended because it helps with the rotations, and there are more things that you need to be doing in your different like skill sets and going back and forth and
some of the repeated steps that need to be done has kind of increased. So I think it helps with if these procs are on a bit longer so that there's room to kind of make use of that. あとはですね、ファイラとブリザラどうなったんだろうっていうコメント見ましたけど、ファイラとブリザラはですね、上位の魔法が登場してですね、範囲焼きのローテーションが変わります。はい。And then Fire 2 and Blizzard 2 is going to have like a one step higher to that, so that your AOE rotation will change. ついに魚が登場するのかって言われてますけど。Are we going to have a 4 or 5? そう日本語名だとね、英語とかはね、4、5とかなんですけど、ね、日本語だとね、どうするんだろう。これ実はですね、FF 委員会で議論をしました、ね。どうしよう。So you got to understand with the Japanese names, and you may be familiar with this, like Fai-a turns into Fai-ra, Fai-da, or Fai-ga, and then we have different tiers and different suffixes that we put in the Japanese language. And once you get to a certain point, you have to start making up some of these suffixes, and we had to bring it up to the Final Fantasy brand committee and make sure that they're kosher with it, and we had to like debate about this. だって魔法の系統を増やすってだって FF の歴史上結構重要なわけですよ。で結果、現委員長の北さんが、そこまで行くの14ぐらいだから、もう吉田さんが思い切って作っていいよって言われて、マジか。And you know, because the franchise is very, we have a long running history, and having that sort of additional tiers to these magic spells is actually a big deal, because it's kind of breaking history. But the current sort of brand executive, Mr. Kitase, was very kind to say, well, the only people who go a higher tier beyond what was already established is 14. So, Mr. Yoshida, I will trust it. I will trust your judgment to come up with a nice suffix. そう言われた私、日和りまして。そうでしょう。日和りまして、今回ファイラの上位はハイファイラ。わー、ひよったー。But that made me scared on it just freaked me out at the on the flip side. So I went with high fire. まあいずれ数字がなんで、まあどっかで踏んでなきゃいけないですけど、今回じゃなくていいやと思って、ちょっと日和りました。And I mean, one of these days, yes, we will eventually have to expand further out in our tiers, and we will have to come up with a nice sort of suffix to add on there. But this time, I think I kind of chickened out. みんなね、見損なったぞ吉田とかね、そのひよってんなとか結構コメントあるんですよ。いいですか？でも僕がね、仮にですよ、このためにファイ行ってしたとしますよ。そしたら毛ある行とかですからね、今後全部。そうね。それは困る。いいんですね、それで。And I see comments on the Japanese side. Oh, you chickened out, Yoshida. but let me, to be fair, like if we add like say a gyo suffix and like it's by gyo, anything that's like a tier 4 or tier 5 magic is going to be like cure gyo, you know? そうなんですよ。まあなんでまあ今回はちょっと、私いろいろ考えまして、なるほど。そこに無難に落としておきました。So after much thought, we have decided to settle on that. あとはまあまあちょっと話を黒魔同士に戻すと、激星魔が2スタックのチャージアクションになって、で30秒でチャージするんで、これも結構腕に差が出てくるかな、使いどころって感じですね。はい。And I'm sorry, there's another charge action for Black Mage that has been added. Another charge has been added to that stack.
5連マは一応言ってみたんだけど却下されました。And then there was comments about, well, what about an additional like a multiple casts, like a five consecutive casts, and I proposed the idea, but it was rejected. まあでも黒はタイムラインに合わせていく面白さが一番面白いところだと思ってるので、そこはそのまま残した感じです。一緒に苦労していきましょう。But with sorry, going back to what Yoshida-san said about Gekisima, that's Sharpcast. Sorry, Sharpcast has an additional charge now with the update. But in any case, with Black Mage, it is trying to match your different spells according to the timeline of the battle. So that challenge still remains, and I think it still sort of lives up to that. さあ、では続いてのジョブ、赤間同士に行こうかなと思います。はい。Okay, next item is the Red Mage. 赤間同士はですね、まず1個目、スコーチから、派生する新アクション。この動画で見ていただいてるんですね。はい。First one is a new action will be available upon execution of Scorch. I think you've noticed that in the video. であとですね、次のバルフレア、バルフォーリー、スコーチを範囲攻撃に変更してあります。なので範囲ローテーションからも発動できるという感じになってます。はい。And then the second point is Verflare, Verholy, and Scorch will be changed to AoEs, available as part of AoE rotations. であとはですね、ちょっと防御バフの結構パーティー用のですね、はい、結構強いなと思ったんですけど、これが入って割とねサポート側によりイメージがシフトしてる感じですね。And then the third point is a defensive party-wide enhancement will be added, which I think is pretty powerful. So you can also help out in a support sort of way. その名もバマジク。バマジク。バマジク。ほう。のが追加されてます。今英語名調査中です。まあもう出てるかな、大丈夫かな。じゃない、バでバマジック。ごめんね、発音が悪くて。バ。Magic barrier. 英語は普通です。配りやかい。We were expecting something like "Burn magic" or something like that. ですね、赤間同士細かくいろいろ調整されてます。新魔法の追加はもちろんなんですけど、大きいのはですね、ウェポンスキルである魔法剣各種、ブラックマナ、ホワイトマナの消費量が減ってます今回。So with the Red Mage, there are a lot of granular changes that have updates that have been made. Of course, we have added new spells, but we have also adjusted the weapon skills and the different sort of the magic sword, the black mana and the white mana depletion amount has been reduced. で、マナフィケーションを使ったら、もうそのマナフィケーション1回分で、フルコンボまでいけるようになってるので、開幕のバーストはかなり速くなりました。はい。And then with manification, you are able to do like one combo with it. So the burst that you can have at the start of a battle definitely is quicker. ただまあそのままだと魔法剣の回数が上がりすぎて、それはそれでキャスターっぽくなくなっちゃうので、各、魔法を使った時のホワイトマナとブラックマナの増加量っていうのを下げることによって、全体の頻度は変わらないようにしてます。But that being said, if it's done as is, of course, the spell blade frequency becomes a lot. So we made it so that we adjusted the
the white mana and the black mana, like the increase of those two different manas. で、なので魔法剣の頻度が上がりすぎるっていうことは、もちろんない。ただマナフィケーション使うと一気に増えるし、溢れさせることもないと思うので、こんな感じです。はい。So, hopefully this doesn't make it so that the spell blade frequency goes like way too much. But still with the manification, we do have the mana kind of filling up, and you should hopefully not waste the mana that is accumulated. でですね、ステージによって使いづらいというのと、フィードバックも多数あったので、ようやくかって言われるとは思ってるんですけど、デプラスマンとアンガジェマンの威力が同じになったので、移動に必要かそうじゃないかで使い分けてください。なるほど。はい。And then, of course, there was quite a lot of feedback about this and mention about how it's difficult to use at times. So the placement as well as engagement. The potency of these two will become the same. 他にはエンボルデンのリキャは、120秒で、マナフィケーション110秒っていう感じ。そこはエンボルデン変えてないですね。はい。Then Embolden recast timer is 120 seconds, and then manification is 110. So Embolden should not have been changed. いや、コメントでね、なんかデプラス芸人はじゃあどうしたらいいんだよって、そんなのあれですよ、アンガジェマンのアクション入れなきゃいいんですよ。デプラスにこだわりがあるなら。The people who are complaining about like what displacement and engagement and swapping between and choosing the proper one. Well, if you are particular about the placement, just use the placement then. はい。赤魔導士こんな感じでございます。So that covers the red mage. さあ、そして、ほぼ新ジョブになった召喚師をご紹介します。はい。The next up is, I think it's changed to basically a new job, and that is our summoner. もうほぼ新ジョブだとすいません思っていただければと思います。But again, yeah, if you could look at this from a completely new perspective, it's changed quite a lot, so I think you can consider this a new job almost. まずはというわけでジョブのメカニクスを大幅にリニューアルしております。Of course, so that being said, significant changes to job mechanics has been made. さらにですね、ドットが全部なくなりました。And then all actions applying damage over time will be removed. 新生14以降ですね。これは召喚師ではないドット師だと言われ続けておりまして、ついにドットが全部なくなります。はい。Since A Realm Reborn, a lot of people were saying this is not a summoner, it's just a dot placer. And so we've removed it. はい。そしてですね、エギではないイフリート、ガルーダ、タイタンを召喚可能になっております。はい。Next is able to summon Ifrit, Garuda, and Titan, and not just Eggies. ただこれですね、イフリートルビー、タイタントパーズ、ガルーダエメラルドと言ってですね、万神読んじゃいけないからね、そんな気軽にね、なるほどの場合ね。なんでそこにその力を、ね、移して出てきてるみたいなイメージだと思ってください。But that being said, these are Ifrit Ruby, Titan Topaz, and Garuda Emerald. So we are not literally calling forth these primals, of course, because it's too dangerous in the world of 14 to be summoning primals. So the concept is we are sort of
transferring their energy, so to speak, into these different sort of jewels, so to speak, and sort of calling those forth. で、その、三番神を呼ぶと、本人、召喚師本人にエーテル属性が付与されるので、その力で召喚師自体のモードが変わるようなイメージになってます。なるほど。By summoning these different sort of summons, the summoner, him or herself, will gain the sort of elemental ether and sort of switch into different modes. で、ですね、まずやっぱり召喚師っていうイメージに沿うように今回本当に大幅に、変更させていただきました。はい。So with this update, we really tried to bring out that sort of feel of a traditional summoner. で、流れなんですけど、デミバハムートを召喚すると、今まではデミバハムート召喚、フェニックス召喚、なんかこうダウンタイム、なんかもうひたすらルイ打つしかねえみたいな、ルインジャーみたいな状態だったのが、大きく変わります。So in terms of the rotation or the flow of the summoner, of course, up until now, you would have called forth the Demi Bahamut, and then it goes away, and then you call forth the Phoenix, and then you have some downtime where you're just casting Ruin or Ruin 3, or like just doing that until you've accumulated enough to summon them again. で、デミバハムートをまず呼ぶと、属性エーテルを3つもらうので、その力を属性エーテルを使ってさっき言ったイフリート、ルビー、タイタントパス、ガルーダ、エメラルドを召喚してその属性の力でまず戦います。And so with this updated flow, of course, you will call forth the Demi Bahamut, and then you will obtain this elemental property, so to speak, and then you will be able to summon Ifrit Ruby, Titan Topaz, Garuda Emerald, and then you would fight using the elemental properties of those different summons. で、その後フェニックスを召喚すると、フェニックスからもまたエーテルを3つもらえるんで、また3種を使ってというのが一連の流れになります。And once you've depleted those three, and then you would call forth the Phoenix, then you would receive again 3 elemental properties, and then you are able to summon these 3. I don't want to call them primals, but they're the summons that you can utilize those 3 elemental properties again. で、イフリート、タイタン、ガルーダってどの順番で呼んでもいいです。で、それぞれ召喚師に付与される特徴が違うので、ボスのタイムラインに合わせて先にこれはタイタンから行こうとか、今回はイフリートにしようとかっていうのを考える余地としての入ってます。なるほど。And of course, we have these 3, Ifrit, Titan, and Garuda, but there's no specific order that you need to call them forth. So depending on the battle timeline, you can choose, let's say you want to do Titan first, you can do that. You can quickly, or you can be flexible between those 3. で、置き換えアクションを駆使した結果、COI コン数は激減しました。And then also part of the adjustment was to kind of consolidate some of these actions. And so the icons that are being used in your hotbar will be quite significantly condensed because these will switch out depending on the different actions that you're taking. で、めちゃくちゃ悩んだ末に、リザリカードを押しました。And then so after a lot of debate and a lot of discussion, we did decide that we will keep Resurrection. 押しましたよ。なんかめっちゃ変わったんで、めっちゃ変わったのになくなんのかよって言われる
申し訳ないなと思ったんで、今回は首の皮一枚で残りました。はい。And with this significant change to Summoner, and people are being, I don't know if people would be shocked with the changes, but like on top of that, having Resurrection being removed, people might really get upset. So it lived by the skin of its teeth. Resurrection is still there. フィジクさんも残っちゃいました。 Physic too. It's kind of stayed behind too. はい。さあじゃあもうわからんというお声が多いので、実機に行こうかなと思います。And I'm sure people are wondering, well, I don't understand with all these words. So let's look at it on the gameplay screen. よろしいですか。どうぞ。はい、お願いします。こんな感じですね。はい。召喚師です。サムナ、でここでまず先にちょっとエイミラプリの話をしておいてもいいですか？はい。And before we dive into actual gameplay, I would like to talk about Eggy glamours, actually. ですね、今回、呼べる、召喚獣が増えるということで、はい、全ての召喚獣に対してまず、サイズの変更ができるようになってます。And so with the number of summons you can call for, we have made some adjustments, one of which is to change its display size. ただこれあくまで自分から見た時のなので、術者というよりは周りの人がやらなきゃいけないので、それは変わってません。But that only affects you as the person like calling forth these summons. So yeah, it only affects how you are able to view these. で、今実はここにカーバンクル出てるんですけど、はい、召喚師自身のレベルが上がっていくと、ここがイフリートエギになったりするんですけど、僕はカーバンクルの方が可愛くて好きなので、これエギミラプリしてあります、カーバンクル。あ、なるほど。はい。So of course, with right now we see the carbuncle appearing on the screen, but you may be familiar as the player character goes up, this Eggy would turn into like an Ifrit, but then right now I like the look of carbuncle, so I have glamored it to a carbuncle. まあでもそんなもんですかね。まあ呼びますよね。はい。バハムート出ました。バハムート出ましたね。We have summoned the Demi で、ここに3つ分かります？この鎖に繋がってますけど、はい、解放されました。で、こうなるとこの3つの万神が呼べるようになります。どれからでもいいです。And then, of course, with that, you get the elemental properties. I hope you can see it under the gauge. There's like 3 jewels kind of chained up, and now those have been unlocked. And so that shows that you are able to summon Ifrit, Titan, or Garuda. で、呼び出すとエーテルが付与されて、カウントダウンが始まります。で、2スタックのアクションが付与されているので、イフリートの技を使います。なるほどね。So once you call forth these elemental primals, you do get that sort of ether applied to you, and then you see that there's a 2-stack action, and so you are able to execute Ifrit's actions. これ今のはイフリートのエーテルをもらったので、詠唱時間が長い代わりに強力な炎の魔法が2発使える。あと突進と追撃っていう攻撃が使えるようになります。イフリートのモードとして。はい。And so we were looking at Ifrit's actions, but with the elemental properties or ether obtained from Ifrit, while cast time is long, it is a very powerful fire-based spell that you can cast. And then there's also like a rush
sort of attack that you can do, and this is the Ifrit actions that is available. でここはやっぱり詠唱が必要なアクションになってるので、はい、ギミック処理をしなきゃいけないタイミングでイフリートを呼んでしまうとロスになるので、他のものにしましょうとか、動かなくていい時にイフリートを使うようにしようとか、そのあたりはうまく考えていただければいいかな。Well, this kind of ties into what we mentioned about timelines, but with Ifrit's action, one of this requires for you to cast, and it's a fairly long cast time. So say you're in some kind of fight where there's a mechanic where you have to move, then you would lose the opportunity to cast the magic. So perhaps you'd want to time it so that you don't need to move around to process some kind of mechanic, or you'd have to be pretty mindful of when you activate these. で実際に召喚をした瞬間インスタントで召喚するんですけど、登場した時に離行技を一回バーンってぶっ放してはくれます。And then, of course, when you are calling forth these summons, it's an instant, but there is usually like a starter move that it unleashes when it's first summoned. で、タイタンを呼びます。Okay, so now we're calling forth Titan. かわいい、ちっちゃくしちゃう。I set his size to be small, so. で、今タイタン guys are small. 使えるようになったんで、こっちは。おう。So let's take a look at what we 挟 can むん do. ですよ。 Smashing from Mountain two bus. sides. で、これは回数じゃなくて時間なので、もうひたすら打ちまくる。で、これはもう全部インスタントなんで、移動がすごい楽です。And with Titan's moves, it's actually interesting because it's within a timed section that you can unleash unlimited numbers of times of his moves, and it's all instant. So you can move around and cast at the same time. で、ガルーダを呼ぶと、設置型のダメージ효과を置きつつ、これはもうインスタントキャストなんで、これも移動かなり、機動力がだから高いです、相変わらず召喚は。But with Garuda, hers is more of like a placement damage, and this is also instant, and so you can move around as well. I think Summoner does have like a good bit of mobility. で、フェニックスを召喚するとまた3つ付与されるので、フェニックスが終わったらまた使っていく感じになります。And then once you've gone through that round, and then you call forth the Phoenix, you will obtain the 3 elemental properties again, and so you can utilize these elemental primals again. ちなみにこの3つの、召喚モードは、やっぱりそのタイムライン内で3つともそうは言っても使わないと軽く出ないので、なんかもうとりあえずタイタンだけ使ってきゃいいやみたいなのやると目も当てられないことになるので、で、デミバハムート召喚と、フェニックス召喚の間にやっぱちゃんと使い切らないともったいないことになっちゃうでしょ、リキャストタイムが。なのでそこは必ず組み立てが必要になってくるので。なるほど。はい。With these 3 summons that you can do, of course, you need to utilize these in the battle timeline, or else, of course, you won't be dealing very much damage at all. Like, you can't just lean towards, oh, I like using Titan only, so I'll use Titan only, or you will not be able to deal much damage at all. So whenever you do cast your Demi Bahamut and the Phoenix, and the elemental properties that you attain in between those is something that you don't want to put to waste. Make sure that you are utilizing these and sort of building your strategy so that you can utilize those 3 within the recast. はい。大体そんな感じでございます。かなり試行錯誤して作ったので、いいところにね。落ちたのではないかなとは思っておりますが、当然そのドットがなくなった分はね、通常の
栄翔火力へ全部持ってってるんで、まあちょっと機動力高いからなって思ったんですけどね、機動力の高さも売りだからな、もともとそこはちょっとやっぱりもともとね召喚が好きで使ってくれてた人ってたくさんいると思うんで、そこまで変えちゃうのはなとか、考えつつ、はいね、また結構栄翔増えるとさ、吉田黒の巻き添えにしやがってって言われたくもあんまないしね。But yeah, with the summoner, there was a lot of trial and error and a lot of debates to get it to where we got it. But I think we were able to get it to a good point. Of course, with the removal of all the dots, we did try to skew back to having the summoner have their damage kind of come from the different casting of the not the spells, but like the different summons that you're bringing forth. So, and we also looked at just how mobile the summoner is, but at the same time, it is the charm of a summoner is the mobility of it. So I think we were, and there were people who were choosing the summoner because of such mobility. So that was another point where we had to rack our brains. But we didn't want to make it so that we're casting all the time either. I can already imagine the comments from players saying, "Oh my gosh, you're turning us into the mod page. Like you're kind of dragging us into this, Yoshida." So I wanted to avoid that as well. さあでは、以上でキャスターでした。はい、ありがとうございます。では最後ヒーラーロールのお話いきましょう。Okay, next up is the healers. まずヒーラー共通項なんですけど、各ヒーラーに新しい単体バフの付与アクションを追加しております。単体バフですね、これ。So the first thing is new actions that apply single target buffs will be added to each healer, and emphasis on single target buffs. でそれからですね、全体的にヒーラーの攻撃魔法の詠唱時間が短くなっております。And then overall, we did reduce the cast time for offensive spells. そしてですね、全ヒーラー待ってた、リミットブレイクの効果範囲がですね、50メートル拡大されました。And then limit break area of effect will be expanded to 50 yalms. And I hear Foxclaw clapping. 届いてねーみたいな、ナイス LB 届いてねーみたいなやつがなくなるんじゃないかな。悲しい。We will finally avoid situations where people are like, "Oh yeah, great LB, but I was not in the area of effect." で、まあ今回その以前からお伝えしていたようにヒーラーロールに関しては賢者を加えた4ジョブでピュアヒーラーに、バリアヒーラーにという、バランスになります。But also with the healers welcoming the new Sage job, we will be splitting it up with 2 jobs being a pure healer and then 2 jobs being barrier healers. 基本攻撃魔法の詠唱時間は軒並み 1.5 秒になってます。And then for the offensive spells, like the primary offensive spells, they're in general going to be a 1.5 second cast time, which is pretty quick. まあアビリティがねかなり増えてきて、アビリティを使う機会が多いので、まあグローバルクールダウンにどうしても食い込んじゃってすごい気持ち悪いストレスっていうところがあったと思うので、そこを軽減するために詠唱時間を短くしてあります。With needing to execute abilities, it tended to, like casting tended to sort of eat into the global cooldown time, and I'm sure people were very frustrated or would have been very frustrated with it. So we're hoping that by sort of reducing the cast time for basic attack spells to 1.5 seconds, that would reduce the frustration and stress. それでは白魔導士からいきましょう。はい。Jumping right into White Mage. 白魔導士はですねもう正当進化オブ正当進化
以外の何者でもございません。効果も見た目も特徴的な、リリーを設置するという設置型の回復アクション、これ非常に便利で強力ですが追加されております。So with the white mage, this is just a simple update, as simple can be. Let's see, it reads a functionally and visually distinct restorative field action will be added. ピュアヒーラーに該当します。はい。And of course, white mage will fall under that pure healer category. ホーリーのジョイ、はい。ホーリジャだったかなが入るんで、そいつでもリリーが咲くっていう。なるほど。And then a higher tier for the holy spell will be added, and so that will also contribute to the accumulation of lilies. で、非常に残念なお知らせなんですけど、アクアオーラさんがついに解雇されてしまいました。あらあら。And then one unfortunate news with the white mage is that fluid aura has been relieved of its duties. あとはですね、ディバインベリゾンがチャージアクションになってますね。はい。And then another update would be Divine Benison will become a charge action. 白魔導士に関してはもう本当に今までの操作感のまますんなり扱えるアップデートになっていると思います。But yeah, with the white mage, it's pretty straightforward. I think the controls will feel as it was, and it'll be a fairly smooth transition with these updates. はい。はい。では先へ進みます。続いては先生術師です。Moving on to Astrologian. 先生術師はピュアヒーラーに寄せることになりました。So with the Astrologian, we are going to skew it more towards a pure healer. ダイアナルセクトとノクターナルセクトを削除して基本的な回復アクションの性能をダイアナルセクトの時の効果に、変更してます。So the diurnal sect and nocturnal sect will be removed, and basic healing actions will be adjusted to have the same effects as they would have while under diurnal sect. ただこれ、ニュートラルセクトってアクションあるんですけど、そのニュートラルセクトの効果中のみバリアアクションが使えたりっていうことが先生術師の特徴として、あったりします。But that being said, there is going to be an action called neutral sect, which while you're under its effects, there will be some barrier actions that you can use. で、あとはディビネーションの効果を変更してます。And then we've adjusted the effects of divination. ディビネーションによる範囲よだめ上昇バフが、カードの引き運にすげえ左右されるっていうのが、ストレスだったので、このあたり条件を見直しています。The effects of it was really affected by the luck of the draw, so to speak. So it has been adjusted. 通常で使えるようになるって感じです。はい。Basically speaking, you can use it in like normal circumstances. で、その代わり、カードシンボルに依存する効果を持つセルフバフが付与されるようになるって感じです。なるほど。はい。So while you can use it at any time, what will change is that depending on the seals used, it allows for enhancements to be applied to yourself. で、リドローはですね、チャージアクションじゃなくて、ドローするたびに1回使えるっていうアビリティになり、あとはマイナーアルカナにも変更が入っています。And then redraw will no longer be a charge action, but it will be changed into an action where every time you draw, you can use it once. And then there will also be a change to minor arcana. あとは動画にもありましたけど、回復と攻撃を結構兼ね備えた、範囲魔法が、
追加されてます。And then the other update would be, you may have seen it in the video, but there will be an AoE spell that kind of has a healing capabilities as well as an offensive element to it. まあやっぱりちょっと ID 行くときに、まあ、白魔のホーリーが強すぎだろうっていうところが結構言われていたので、今回、他のヒーラーにも範囲のなんだろう ID 攻略しやすいちょっとそれぞれが特徴違うんですけど、範囲を、持たせてます。And this is kind of based on some input that we've noticed whenever people go into instanced dungeon. Holy that the white mage can use is quite strong, and so we wanted to allow for other healer jobs to have something similar. Of course, not their characteristics differ from each of the different jobs, but we did want to have some kind of AoE spell. まあこう議論したんですよ、ここは。本当に全員にもういっそスタンをつけるかとか。なるほど。いやもちろんホーリーからスタンをなくすかとか。いやだけどでもなんか特徴どんどん削れていくのも違うと思うんですよね。なんか全員スタンつけるもなんかもう大雑把すぎるし。なのでそれぞれになんとか特徴を持たせて、なるほどね、こういうニュアンスねとか結構苦労したので、いろいろそれぞれ特徴が違います。はい。This was really quite a point of debate, actually. Like, do we want to add stun to this, or do we want to remove the stun effect from Holy, but we don't want to like kill individuality either. But if we add stun to all of them, then it just seems to be very sloppy. So we wanted to make sure that each job had its own sort of characteristic or like a signature like difference between them. So we're hoping that when players get to try it out, they would understand, oh yeah, this is the kind of nuance that you're going for. はい、じゃあ続いていきましょう。はい、続いては学者になります。はい。Next up is the scholar. 学者はですね、ここからバリアヒーラーになりますが、学者は改めてバリアヒーラーとして、調整されてます。Of course, we're moving into the barrier healers now, but with the scholar, we have sort of made adjustments so that they are leaning more towards that sort of barrier type healer. まあ学者もですね、なんかこう大幅に変えるところがあるかと言われると、まあ多少ねペットの挙動をまた調整したりはしましたけど、まあ学者で今回一番でかいのはどうぞ。戦闘時にも効果あるパーティー移動速度上昇っていうバフが渡されます、学者に。これが、ね、実は一番でかい。With the scholar, there wasn't really much we could have changed like significantly. I mean, we did make adjustments, and part of it was changing or updating the behaviors of the pet. But I think one of the most major changes to Scholar would be a unique job action which can enhance the party's movement speed even during combat. いやいや、当然永続じゃないんだよ。永続だと学者必須になるやん、それ。The buff is not continuous perpetually. If it's perpetual, then people are going to be like, no, must have scholar all the time. そんなわけないじゃない。さっき動画でも最後ね、召喚じゃないや、学者チャチャチャって走ってると思うんですけど、あれ速度アップしてるってこと言いたかったんです。But you may have noticed in the video, like the scholar was running just a little faster towards the end of that job action, and that's to signify that enhancement has been applied. まあいわゆるスプリントと同じ速度が一定時間使える。でスプリントとは重複しませんっていう感じですね。
So it's basically like sprint, where your movement speed is faster for a certain amount of time, but it will not overlap with sprint. で他だとですね、パーティーメンバー1人を対象とした結構ね強力なバフが追加されてます。And then another update would be there will be a fairly powerful enhancement that can be targeted to a single party member. でちなみに今お話ししたその移動速度上昇が付与されるのはどっちかというとサブ効果で範囲軽減のアビリティなんですね、それは学者に。でさらに移動速度が一定時間上がります。なるほど。And that new action that we mentioned earlier about quickening the movement speed of your party is actually like a fringe benefit of the action itself. It's actually meant to be like a damage reduction buff that applies to like a range, an area of range. まあスプリントとは重複しないんでね、はい、ここは。But of course, it doesn't overlap with sprint. So. はい、召喚もすいません。これぐらいしかお伝えすることがございません。Sorry, that's about all we can share. That's significant for the scholar. さあ、それでは、はい、残る1ジョブ、こちらに参りましょう。The last but not least. はい、賢者でございます。Have our sage. はい。でこちら、バリアヒーラーとして、必要な能力は一通り所持しております。So the sage possesses all the actions essential for a barrier healer. ちょっと変わってるのがですね、はい、敵を攻撃すると同時に指定しているパーティーメンバーを回復するっていう特徴があります。And what's really unique about the sage is that while you're attacking an enemy, you can specify or target a party member to heal at the same time. あとは回復とか回復用のリソースと攻撃用のリソースっていうものが、まあ、今回存在してます。まあジョブハット出ると思いますが。Then it draws upon unique resources for healing and enhancements, as well as attack magic, as you can see in the job HUD example here. これがですね、じゃあちょっとまあ味方一人をまず指定して、メインでヒールする対象を選ぶ、でかつ敵を攻撃すると、まあ対象にヒールも走るよっていう特徴があります。まず。So again, to reiterate, you would designate a party member to sort of heal, and then as you attack your enemy, then whomever you designated will receive healing. まあカルディアっていうアクションなんですけど、それでパーティーメンバーを一人 MT さんとかをこう指定して、こうヒール受け持ちますみたいな状態にするって感じです。はい。So this is called Cardia. Oh, I'm sorry, Cardia. And then you would typically, I think it would work well if you specify like your main tank, off tank, as your sort of designated person to heal. 特定のアクションを使うと、一つのアクションが、単に攻撃魔法だったのが、ドット付与に切り替わったりっていうちょっと変わった動作をするものもあります。And then there's another unique characteristic where sometimes an action that you execute might be like when you're hitting somebody, an enemy, it turns into a dot also, like a damage over time. で時間経過で付与されるアダーガルっていうリソースを消費してインスタントバリアヒールも豊富にございます。
And then there is a resource that the sage uses, which is the Adder's Gall, that kind of accumulates over time so that you can execute your instant barrier heals. あとはイカロスっていう動画でも飛んでた移動アクションがあるんで、まあ、テクニカルバリアヒーラーって感じですね、イメージ。And then in terms of like a gap closer or like a movement type action, we have Icarus. You may have noticed in the video that the sage is kind of flying. So it's kind of positioned as a technical barrier healer. これね、ちょっと実機でも説明難しいんだけど、一応出してみる？一応出してみるか。So explaining this like even on the gameplay screen might be a bit complex, but I guess we should try it. Try to see it on the game screen. Yes, please. 4。はい、画面お願いします。おい。こんな感じですね。おお。賢者です。It's Sage。ここだけ見るとちょっとゲームがわからなくなるんですね。Just looking at this image, you can't really distinguish like, wait, what kind of game is this again? この剣具の収まり方結構こだわりましたんで。確かに。We were very particular about how these nulas are sheathed. 結構多いっすよ、アクション。There's quite a lot of actions available. で、まずこのカルディアっていうアクション、まあ特徴的なんですけど、これを使ってまず誰を主に回復するかっていう、まあパートナーっていう言い方だとちょっと語弊があるのかもしれないですけど、まあ指定をしていく必要がある感じです。So going back to Cardia, this is quite unique. And so you'll be designating whom you want to heal. It might not be fully accurate to call a partner, but I mean, you're pointing out, you're designating somebody you will be healing. はい。今自分に貼りました。はい。So it's now set to me. で、ちょっと攻撃をしますね。We'll try attacking. こういう同時にヒールが走ってます。すごい SF 感がすごいです。So as you are attacking, because I designated myself, as I land an attack, the heal kicks in to heal me. サウンドスタッフ的にどうですか？ SE っていうあらやだ SE っていうコメントが非常に出てますね。A lot of people commenting on the sound effect, the sound effect, the sound effect. How does it sound to you? Does it sound sci-fi enough for you? 初めてこれもチェックで聞いた時結構衝撃だったんだ。It was quite surprising when I heard it when I was doing my checks. そしてですね、このエウクラシアというアクションを使うと、技がね一気に変わったりします。今単純な、攻撃魔法でしたよね。これがアクション使うとモードが変わって、ドット付与の技に変わったりします。So the one which we were talking about where an attack turns into something that can place a dot, that would be the Eucrasia. So once you cast that, an attack changes into something that would allow for damage over time. 普通に使えば技を変更して、なるほど。
augments the different actions that the sage can cast. You see? まあいいかもまあ変わってますいろいろ。Augmented and changed. いや使いこなしてもらえれば面白さは保証するんですけど。I think it might take a bit to master, but once you do get the hang of it, it is quite fun. ヒーラーをソロで説明するのは難しいです、ね。非常に難しいです。Yeah, it looks tough to explain healers. 私。I mean, so はい when you are solo. Very true. コメントはですね、もうね、全然あれなんですよね。SE とガンダムの話しかしてないですよ、みんな。For some reason. The comments are filled with, oh, the sound effect, or it's like Gundam. まあというわけで本当テクニカルバリアヒーラーちょっと今までとやっぱり本当にまた違ったタイプのヒーラーとしてなんだろう極めがいがあるというか、形になってますのでぜひですね我こそはと思う方はですね今回、まあ賢者とそれからメレンディ TS にリーパーが追加されるのでどっちも結構また新しいメカニクスを持った特徴的なジョブになっているのでぜひ、遊んでみてください。よろしいでしょうか。最初にですね前半のちょっとフォローが1個あってですね、はい、召喚師のエギミラプリの話をレベルが上がるとカーバンクルが他のエギになっていくので、姿をカーバンクルに戻したりできますよっていう話をしたと思うんですけど、ごめんなさいあれ逆で、カーバンクルがもう全基本にいて、これにイフリートエギミラプリをしたりとか姿を変えられます。すいませんもう召喚は何度もちょっとひっくり返してきてたんで逆に覚えてましたということなのでまあいずれにせよミラクルできますっていう話でした。